Hi, Accordia. Inniu by me de brand sú sa spéir, sa níthe. So, tá muid chun picture beag a dhéanana, cartoon beag a dhéanana inniu, de na rudí ecinmuid sa spéir sa níthe. So, tá gealachan agus na réalta agus na planéid. So, tosámmuid le character an gealach. So, tosá me le ciorcail, mar seo, agus anis tá me chun teach síos mar seo, agus srón, agus béal, agus chuirm isteach súil anseo. So sin é ar gealach, agus déanamid réalt anseo, agus tá an réalt. Tá an réalt ag gára. Agus chuirmid planéid anseo, muid ghasúlar. Okay, so tá ar planéid agus réalt agus an gealach déint agin. Agus an céad déile dhéanamid inis ná tá muid chun dá gorm doracha a chur thar timpeall ar an páipéir. Nós féidir a dubhúsáid má smíon lib. Agus inis tá muid chun dá glas chur síos anseo an íochtar. Mar seo an talamh. So tá mé chun buí bra geala áil an gealach. Agus an buí céin an sin don réalt. Agus chuirmuid dá dearg ar an planéid, beidir gur Mars atá. So, tá muid chun ar peanál leis an dúchtdómh, tá muid ré leis an paint, agus tá muid chun dul thar timpeall de línte rinne muid leis ar peanúí ar ball. So, tosáid mé leis an réalt. Agus féidir le circail beag a dhéanamh mar seo just mar eicinn tú ar an gealach. Okay, so sin is sin déanta inis tá muid chun go dtéigeann déanamh an talamh anseo, so beidir go bhfuil feirm anseo. Beidir go bhfuil teachín beag eile anseo. Agus sin thug a bheith. Picture jazz gin gealach, réalt agus planéid i mu faoin túa.